tranza, bandita? Bienvenidos a un nuevo video de este canal. El día de hoy les voy a mostrar un truco, un hack, no sé lo que sea sinceramente, pero apenas andaba viendo un video ahí en YouTube de andando sobre dos ruedas y andaba viendo que desafortunadamente lo que es en la 250Z, que es la negra, tenemos una pequeña falla. Me imagino que es directamente de fabricador. Vamos ahorita a ponerlo a prueba para ver si efectivamente está haciendo así la falla. Muchos piensan que es una alarma o algo así. Del otro lado les están poniendo la alarma para que pues no vean como que el truco. Yo lo intenté esta mañana y sí, tristemente tiene una falla la Itálica 250Z. Me voy a detener aquí tantito para mostrarles más a detalle. Bueno, bandita, espero que se vea bien. Aquí pues el truco o la magia de esto está así. Primero pues lo que tenemos que hacer es prenderle switch. Después de que le vamos a prender el switch, vamos a colocar las altas activadas. Y tenemos aquí el flasher. Ahorita se los pongo en la parte de arriba cómo se llama el botón de aquí atrás, que sería este, que es este, ok. Después de eso lo que vamos a hacer es arrancar la moto. Ya arrancada, vean, no hay ningún truco, no tenemos pues nada en este lado de las manos. Y vamos a dejar apretado ese botón. Como les menciono, les voy a dejar en la parte de arriba cómo se llama esa parte, bueno, esa pieza, ese botoncito. Y dejándolo apretado, recuerden, encendemos la moto, vamos a arrancarla, vamos a poner las altas y dejar apretado ese botón. Ahora lo que vamos a hacer literalmente es apagarla o quitar la llave. Y como pueden notar, efectivamente sí tenemos lo que es esa falla en la 250Z negra. ¿Qué podemos hacer en esto? Pues no lo sabemos, pero pues sí está muy curioso este hack. Ahora vamos a quitar el dedo. Vean, de este lado tenemos ahí el dedo apretado y se apaga automáticamente. Obviamente de aquí pues ya no tenemos. Vamos a hacerlo nuevamente para que vean que no hay ningún truco, ninguna maña. Ya la prendimos. Espero que con la cámara se esté viendo bien, porque bueno, yo sí lo estoy viendo bien, pero con la cámara a lo mejor no se está viendo bien. Si no se ve bien, pues les voy a editar otro video y ahí van a poderlo checar un poquito más a detalle. Ponemos altas, vamos a apretar el botoncito. Después de que se apretó el botoncito, vamos a quitar la llave. ¿Vieron? Y efectivamente, y pues sí avanza, porque pues ya, bueno, ahorita ya lo desapreté, por eso se me apagó. Pero ¿cómo ven ustedes, banda? O sea, literalmente sí está crítico esto de la 250Z, repito, de marca Itálica, donde pues tenemos esa pequeñita falla. Y lejos de pequeña, pues ahorita no lo estamos haciendo. Muchos dicen, bueno, yo vi los comentarios de ahí de sobre dos ruedas, de que le empezaron a tirar hate, de que no, pues es que un video para la rata y quién sabe qué, no sé qué. Sinceramente, para mi opinión, a mí me gustó que hayan hecho eso, porque pues eso nos va a ayudar a demasía para los que tenemos 250Z, pues tenerlas un poquito más aseguradas. Yo afortunadamente pues yo siempre cuento con mis alarmados y tengo pues mis chorrocientos candados, entonces no hay tanto problema, porque pues yo sí tengo, pues vaya, todo eso. Entonces de ahí en fuera pues hay que tener mucho cuidado, bandita. Yo no voy a subir este video por el hecho de que pues para los que tenemos más 250Z pues no nos vaya a pasar la sorpresa de que voy aquí a la tiendita de la esquina, salgo y pues ya no vemos a la mamalona, ¿no? Pero pues bueno, espero que les haya gustado este corto pero significativo video. Pero pues es un pequeño tip para que estén más al pendiente de sus motos, porque pues sí está preocupante, ¿no? Mucho nos costó para conseguir esto, para que de repente llegue alguien y nos los quite, pues como que no va.
Entonces espero les haya agradado este video. Ahorita pues ya estamos casi llegando a los 400 suscriptores. Eso está muy chévere, muy bien. Y pues apóyenme con su like, suscríbanse. Tengo en mis redes sociales TikTok, Facebook, Instagram y aquí en YouTube. Como me pueden encontrar como Jack Darrell Biker Vlogs. Nos andamos viendo, bandita. Bye bye.